Es el único animal pequeño que realmente usa un baño y lo hace con mucha precisión. Por la mañana, justo al despertar, el saltarín arbóreo va directo a una planta jarro. La planta parece saber que su visitante llegará y lentamente abre la tapa del baño, invitándolo a entrar. Él se posa sobre la planta y deja sus desechos, pero la planta no sufre por ello. Al contrario, cada día en la tapa aparece un dulce néctar que el saltarín disfruta con gusto. Después de comer el néctar y lamer la tapa, el pequeño animal deja como regalo un fertilizante natural, sus excrementos. Cuando llueve, los residuos se disuelven en el agua y se transforman en nutrientes que la planta absorbe fácilmente. En la húmeda selva tropical, esta colaboración tan especial ayuda a la planta a sobrevivir y obtener todo lo que necesita, incluso cuando el suelo es pobre.